Hello, sopi unaute ho. Tuni nikho hin lungset lamlhung joulou kiti thusim ana ngaikhom kit tau hite. Thusim chu panpai jeng ute. Pauboi le Mercy kichen kal jong kum khat ahung val tan. Hinlah Pauboi in tuni chan geiyin aumchan akhel thei deh pon. Ji anei jeng tah vangin phat chesa a nunlui khankho ho gel pumin hinkho amangin alunlhi alung ji nalai e. Mercy in kum khat val jen alung ahin hol a, akipana ding thil ijat abolpeh vangin Pauboi in phat khat phat khat teng anunlui nu ngainan angol bangin hinkho amang ji nalai e. Mercy jong akigel gelin ahile, hitia aloipan akichen nung lhona jong midang ngaiya hinkho aman jing nalai chu nopmo asa lheh in, hijeh chun nikhat aloipa koma, He u, kalungset val jeh in jum le ja thoh pumin nadingin tuni chan geiyin kapangin, nakipana ding kadei jeh in nalunghol nan kakisa lunggim jinge. Hinlah nangin tuni chan geiyin naumchan nakhel pon, naji bangin jong neigel thei poi. Tunin vang kei jong kakigel gelin ahile, kalha ase tan. Hitia neilungset lou mong mong ahile, lungtheng selin neiseipeh jeng tan. Kei jong hah lheh jongle jum le ja thoh pumin kinungle kit mai tange, atin alhisoh tan ahi. Chuin Pauboi in adonbut in, Boi, idia lungneova lhase nahim? Kahin lungset lou le phat hitih chanpi hi kachenkhompi ding nahisah ham? Kahinkho man dan nahetthem lou jeh ahibouve. Ven, kou kit theilou phat chesa hinkho hijongle mil ni himhim kalungin anei thei poi. Milna ding ijat kabol vangin haina hu um laisen mil jou leng akilom poi, atin. Hiti hin phat chesa a ahinkho man dan thusim bangin aseipeh tai. Leiset mihem a kahung pen masang, kachunnu laigila twisih banga kaum laiyin, kapan kanu chu nao suhlhahpi ding atin ahile, kanu anop lou phat in, kapa chu alunghangin kanu jah a, nang jong kakichenpi lou ding, nacha jong nangin nakisin ding ahi, atin, kanu chu ana da tan, aman jidang ana nei tai. Kanun, kachagat ding le gol le pai phajou louva kaum kha ding anop lou jeh chun, jithah jong nei kit talouvin genthei tah in keima eina khokha e. Kaneo laiyin kaloi hon, pa neilou pa, tin eidai jiuvin ahile, chapang kahi jeh chun kei jong kalha ana se ji lheh e. Kaloi hon eidai nau le kalhasetna thu chu kanu koma kasei teng, kanun eilhamon jin, napa aum e boi, khola che ahibouve, tin kalungnopna din eina lhem ji e. Kanu hi midang nute banga midam thei jong ahilou jeh in, midang nute bangin jong ahat jou pon, kei jong kanu banga mi veise khat kana hi jeh in, loi le pai jong phajou louvin anung u chu kahin delto peh e. Kanu chubanga aveisetna amitmo lheh vangin, khonunga kei khankho ding gelkhohna jalin ajo chanin pan alan, lekha eina simsah e. Kahung khanlet jep jep phat in nikhat ken jong kanu koma, He nu, nadam theilou toh nagim val tai. Hijeh chun keiman jong kalekha sim hi ngadoh ing kating, nanatoh joh kithopi tange, tin ajah a kaseiyin ahile kanun, Boi, kadam pet in kihambol in, kei hi nanga dinga bou hinga kahi. Kahin laiseh a kagentheisah louhel ding nahi. Najo chanin lekha kisim inlang, khonunga nakinso theina din lungtup thupi khat beh neijin, tin eina tilkhou jon, lekha sim kangah ding vang chu pumphal in eina phalpoi. Ken jong hichea kon chun kanu lunggel kahet thempeh tan, khonunga kei khankho ding mama ahi jeh chun, kihambol tah in lekha kahin sim jing tan ahi. Kalungin jong kakingaito jin, phat khat tengle vang sangtah kagei jou lou tah jongle, school oja beh a kapan tei ding ahi, tin khapet pumin pan kahin la tai. Ajeh chu midam theilou, mi thalhom kana hi jeh in, sepai lang himhim hi lungin jong kana bel phapoi. Hinlah tuni khon kanu panhatna jal le keima kihambolna jal in, lomlou tah in sepai hinkho mang thei in ka um tai. Ka seiban hin jom kit leng, ka lekha sim lai chun kana genthei val jeh in, ei kivoppi nom jong koima behseh ana um pon. Hijeh chun pasal kahi vangin Vahsi toh kana kivop ji e. Vahsi chu aneo a kona numei pha ahi jeh in, genthei chaga tin jong koima ana det khen ngai poi. Lekha simna lama jong kahung kibang tou peh lhon in, hinlah khosunga class 8 kajo lhon phat in aman aban sim jom din mun dang ana jon tai. Kei vang kanu hanat kum tah ahi jeh le, insunga kona pohdoh ding, kineppi ding himhim aumlou jeh in, aban jom be thei talouvin, toh thei chan, hatmo pum hijongleng ulsa long in kana tong tan ahi. Gol le pai ho hinkho man dan kavet ji teng, ka otcha lheh jeng jin, chule pabei kahi kahin kigeldoh kom le, ka kilhaset jin, kisonlel nan kadim ji e. Ka genthei val jeh in, Vahsi chuti a ahunga kimuto kit ding jong jachat nan kadim in, hinlah ahunga chun masanga bang bangin eibol in eingailu lheh jing e. Leiset chunga mi asang ajan tam jongle ka golpha pen Vahsi ahi jeh chun, ka lunggel ka ngaito ho jong ama koma bou ka sei jin, ka kisonlelna thu ho jong ka sei a, ka kilhaset ji phat le aman eilhamon jin, eitilkhou ji e. Kum le lha kihi jing bangin, keini jong tahsa lamin kahung khangtou tou lhonin, phat khat a din nungah gollhang jong kahung hi lhon tai. Vahsi nungah ahung hi phat in ahoi lheh in, adei angai gollhang jong ahung tam lheh tai. Hinlah Vahsin vang koima kilungsetpi pon, kei toh kivop khoma umkhom bou chu nop asah pen ahi dan thu ka koma asei ji e. Chubang chun kei jong toh kivop khoma umkhom chu nom kasa pen in, phat chomkhat Vahsi aumlou jongle ka hinkho man dan anom thei ji poi. School kai a ache a, mun danga eidalhah ji teng hinkho man dan hahsa kasa lheh jeng jin, ahung vailhun kit kal ka ngah lel lheh jeng ji e. Kei vang ipi ka ngaito a, ipi lung ka gel vangin, ka nu adam theilou cheh cheh toh ahile, imacha ahi thei pon, hitia lou natoh a hinkho man ding tailou chu ka dingin lamdang ana um thei poi. Hitia kingaise puma hinkho ka man pet in, nikhat ka pu, ka nu upa keini koma hungin ka ja a, Pauboi, lekha na simlou ahi tale, sepai beh kivet ding ngaito tangu. Hitia lou natoh jenga kihinso chu hahsa val lou ham eitin. Chuin ken jong ka donbut in, He pu, sepai kivet ding jong kisonlel aum e, mi banga adam thei jong kihilouva, i insung la hiti jenga katin ahile ka pun, Koi insung aboi lou um ding ham? Thil jouse aphat phat in hin potante, na tha anop a na kihambol le ken alampi ka gonpeh ding ahi. Leiset chunga koima nopsatah puma midoh aumpoi. Kihambol mipa bou lolhing ding ahi. Mi khat chu akihambol teng, Pathen in jong apanpi a, chuteng lolhing ji ahi. Jingkah nilhah se in khosung dung, lentol dungin lhai lele ji le chun pha ahi. Alhai beh chu lhaidoh phot phot ding ngaito le chun, alampipi hung um thei tante eitin, sepai kapan ding chu eideisah peh lheh e. Kei jong hiche ni a kon chun jingkah nilhah se in kihambol tah in kahung lhai pan tan ahile, kalhai pat til lai chun kalel lheh jeng ji e. Ajeh chu sun teng nipi noiya gimtah a natong akihi ji jeh chun akimoh chol jeng ji e. Hinlah kahin bolbol phat in angaina dan in kahetan, khoh jong kasa tapoi. Hitia kalhai ji pet chun Vahsi chuti a ahung doh in, sepai kakivet got thu ajah doh chun eisonglel in anuija lheh jeng e. Hijongle kakihambolna le kathanop dan ahetthem phat in aman jong eitilkhou jon ahi. Kakam in aphondoh ngam lou vangin Vahsi chu ken jong hetman louvin lungsetna khat kahin nei tan. Amel kamu ji teng lungsetnan kadim in Hinlah genthei chaga kahi jeh in, kisonlelnan kadimin, kalungset lheh vangin akoma kaseidoh ngam jipoi. Aman jong eingai lheh in, chuti ahung teng jongle amasapen in kei eihin hol masapen ji e. Hibang tah a eina ngai vang chun, eina lungset ding chu tahsanna himhim kaneipon. Koi lungset malah in kalungsetna thu akoma kisei jeng le kigolchatna gei atan kha jeng dem tin kana kichan ahi. Phat ahung chalchal in sepai kakivetna diu nikho jong ahung lhung tan. Mi themkhat bou kilahna dinga kive go maimai jong chu mihem katam lheh uve. Mi hijat lah a kei pentah lhendoh a kahung um ding vang chu kagel le kitahsanna himhim kanei thei pon. Hinlah kagel gel kit le phat hiti chan hin kisumang ta a, idia lhendoh lah a kajao da ding ham? Phat hiti chan kagimna chu mohseh a kakichaisah louhel ding ahi tin, kei le kei kakitilkhouvin, kahung kitom lah kit in, kalhai diu kona kanun kakoma ana seiji, nabol natoh ding jouse Pathen hetsah jingin lang, akoma panpina jong kithum jingin, ajeh chu lolhinna le pachanna hi Pakai a kon bou ahi tia eina seipeh ji chu kahin geldoh in, hijeh chun dilsu pumin taona kakimanin ahile, kol le vai ho chun eidatmo thei lheh uve. Keiho jong kahung lhai pan tauvin ahile, kakingaito sangin jong kahat lheh in, kasanga len len, kasanga hat hat dia kaginchat ho masang lang peh in kahung pang tan ahile, katha anom lheh e. Akhat channa vang kahi jou pon, hinlah Pathen lungsetna jalin ani channan kahung pangin ahile, lamkai ho jong athanom thei lheh un, kapu jong kachunga akipah lheh jenge. Kei jong koima hetpeh louvin kidang kakisan, hat jong kakisa lheh e. Kalhaidoh a chun kapu thusei kageldoh in ahi. Kalhai chai phat un kapun hotel khat a bu einehpen, nasatah in eitilkhouve. Sepai pangdoh kahi lou lai vangin kalhaidoh thu kanu le Vahsin ajah lhon a chun akipah lheh jeng lhonin, kanun dehdeh vang akitaivalna lamin kipana mitlhi alongdoh leuve. Inlang kale lhonin Vahsin eina daijin, mi chule nakisonlelna thu ngen naseijin, nakap dehdeh jin, keiho lekhasim ho sanga jong sorkar natoh nakimu masat ding ahitai. Mi chate vang otchat aum jiuve tin, nui siusiuvin eihin dai e. Hitia kalungset pen nun kipah tah a eina dai chu kakipah lheh in, sei ding jong hethei lou leuvin kaum e. Hinlah apangdoh lou lai kahi kahin kigeldoh phat in ken jong kadonbut in, Si, kapandohna teitei din nataonan neihin kop jing o. Hiche tailou kei din kineppi thei dang aum tapoi katin ahile aman jong eidonbut in, kasumil kha hih e, nalhaidohna dinga jong jochana kataopeh jing ahi. Tu jongle abana nalolhin kitna dia kahung tao kit ding ahi. Lo jong nalolhin teitei ding ahi atin, kapandoh ding adeisah thudan asei jouvin eitilkhou kit e. Medical test, written test ti ho jong ban neicha kahin bol un ahile, chubanga veisepa, lekha themloupa chu kahung lolhing peh tan ahi. Hitia lomlou tah a lolhinna kahin nei chun, kei hi adam thei mongmong a kikhel chu kahitai tin, kana kigel manin hinlah, kakigel gel kit le, Pathen henga kataona ho jal a, hichan geija kikhelna kahin nei a, lolhinna jong kamu ahi chu kahin geldoh in, Pathen komin kipah thu kasei chim thei tapoi. Chule hitobanga lolhinna kahin mu a chun, mihem hi ikihambol a, itom pan popo le Pathen in jong eipanpin alampi ahung um tei ji e, ti chu keima hinkho a konin kamudoh e. Kei seh jong kahipon, khosung mi nu le pa, loi le gol ho jengin jong eilungdonpi thei lheh un, eikipahpi cheh uve. Sepai pang dia kaum phat in Vahsin nikhat kajah a aseiyin, He o, sepai nahung pandoh teng jongle nadinga lhepna tampi hung um ding ahin, hijeh chun chingthei in lang, taona lamin lhasam hih in eitin. Hitobanga eigelkhoh, eingailu golpha kanei chu kakipah lheh in kakithang-atpi lheh jenge. Sepai training bola kachedoh teng, kanu chu achanga aboi ding jeh in kapute koma um din akhouva kaga thahdoh tai. Kapute kho le keiho kho chu kinaicha a cheng kahiuvin, mihem keng lama minute 30 vel bou kijot ji ahi. Aphat alhin tah jeh in kei jong sepai training bol din kana che tai. Pathen lungsetna jal in training jong dam le bit in kahin chai kit tai. Phat chomkhat chuti kamu jeh in kei jong kipah tah in inlam jon in kahung in ahile, vangphat umtah in hiche phat laitah chu simlai chapang ho chuti pet ahi jeh in Vahsi jong khosunga ana um e. Hinlah kachenna in lhon chu alui val tah jeh le mihem aumlou phat in vetmel setah in ana lhu tan ahi. Ka in lhon alhuh kamu a chun midang din kidah um jongle kahung seiletna mun ahi jeh chun kalungse lheh in kalunghelpi lheh e. Kapute koma pansa kahi lhon tah jeh chun lungdei bangin Vahsi koma laitol kaleng thei ji pon. Kanom a aveiset cheh cheh le chuti kahi pet pet a umpi lou ding jong kanom kit ji poi. Kidang tah in kanun nikhat kakoma, Boipu, tuni chana kingaipi nanei lou lai khat tou ham, tin eihin dong in, chun ken jong kiphalam pum in, Henu, kingaipi kanei le idia nang ahelouva na um ding ham? Kilungsetpi vang kanei pon, hinlah lunggu a lungset khat vang kanei e, katin ahile, kanun, koi ham, tin eidong in, chun ken jong tila kona Vahsi lungset kahin chan ahi dan le akoma kalungsetna thu kamcheng khat jong kaseidoh khah lou lai ahi dan chu lungthengsel in kaseipeh tai. Chun kanun kajah seiyin, Boi, tun vang nang jong sorkar natoh nakimu tan, kadam pet pet in jinei jeng tan. Injole kaveiset toh ahile kamou melcha jong muman louvin umkha get ing kati. Hitia chu Vahsi nalungset mong mong ahile, nalungsetna thu chu hetsah jeng tangem. Aman jong hin gelmo sam ponte. Vahsi khu numei pha ahin, ken jong kamou dia kana dei jing mi khat ahi, atin. Kanun Vahsi amou dinga adeisah dan le adam petna kajinei ding aphatsah dan thu chu eiseipeh e. Chun ken jong kanu koma kaseiyin, Henu, ipi chu hitale khatvei akomin kisei tadi popo le, chuteng ama lunggel jong hung kihethem intin, jinei ding ho chu oljep a ngaito kit thei ahi. Ajeh chu sepai jong kipangdoh bep a, in le lou det jong kinei lou lai, in jong kisah hitin, isah chai lang teng hiti ho chu ola igel a phalou ham, kati chu o henu, katin ahile, kanun jong, Henge boipu, mo a kaveiset val a kamou melcha jong kamu man lel ding ham, kati thu ahibouve. Nang sei jong chu adih nai, eitin. Chun ken jong, Henu, ahile jan teng nang ana um in lang kei Vahsi koma gache ingting, kalungsetna thu kihetsah tange na, katin ahile, kanun eihin daiyin, Sepai training jou bep nalaiya nakino kit tave, ahin tin ahile, kajahcha lheh in, sei ding kahet lou manin, as, katin kalu kamoh khut jenge. Chun kanun, Boipu, kahin tot nahibouve. Kadam le kei ana kichol ingting, nasei bangin nang gache jengin, eitin. Hitichun jan teng Vahsi koma che dingin kakiphatsah lhon tai. Vahsi koma lungsetna thimthu lel ding kahi phat in, ipi ti akoma kahoulim a, iti kasei ding ham tin, koima hetpeh louvin kakisaboi pan tai. Jan ahi phat in kei jong kakipatdoh in, Vahsi toh kimuto din kache tai. Vahsi te in a phat chomkhat katou jouvin, Vahsi toh kahung potdoh lhonin, akoma seinom kanei jeh in lhavah noi thingphung lim khat a chun katoupi tai. Chun Vahsin, He o, kakoma ipi thu nasei nom hitam, tin eidong e. Ken jong kadonbut in, Si, nakoma kahin seigot hi, nalunglou lam tah jong ana hi jeng maithei ahi. Hijongle golin, lunghanna le jachatnan vang neisanpeh lou din, amasan nahenga kahung tauve. Tila pat in guhthim in lungset kahin chan in, hinlah mi kammol kahi jeh le neilou genthei kahi jeh in, kisunlelnan kadim in, nakoma kalungsetna thu jong kaseidoh ngam jipoi. Hinlah lungin milni himhim kanei thei pon, phat le nichal bangin lungsetna jong akhangkhang in, tunin vang na angsunga kaselguh jou tapoi. Kahin lungset val jeh in nakoma kaum teng phat che lam jong hephalou leuvin hinkho kamang jitan, nakoma kon kagamlat teng namel mu nomin si lungmong mon kaum kit ji e. Si nungah melhoi nahi jeh le numei pha nahi jeh in, kei sanga aching athem nahin lungset ding mi jong hung tam nante. Hinlah gol, kei vang nang louvin kamong thei tapon, nang jaolouva hinkho lamsao jot ding kagel teng kahailhum jou jipoi. Si, gol le pai phajou lou mi mol pen hijongleng, kahin lungsetna vang hi agil in alen e. Neisanpi in, lungset in, sunlel mel in neive lou jen in, haina hu kanei laisen, nanga din pangdet jing ingting, namitlhi jong lonsah ponge. Kammol kahi jeh in, kalungsetna sandan jong agil dan ahi ding bangin kahil them thei pon, hijongle gol in neihet thempi a, kahin lungsetna hi neisanpeh ding kanom e. Kakhankho ding neigelpeh inlang, lhinglel pum hijongleng neisanpeh jengin boi, katin akoma katao tan ahile, aman jong phat sotna kona lungset thimthu kalel ding ngah jinga hinkho ana man jing ahi dan eiseipeh in, kakinepna bangin ami lungsetna chu eichan tan ahi. Hitia kalungset pen nun, damsung hinkhoa dia lungset eihin chan jeng chu kagel le kipahnan kadimin, kahinkho jong anom chom danin kahe jenge. Hiche jana chun phat sotpi lhavah noiya katou lhonin, simlouvin lungset thimthu seijou lou kalel khom lhon e. Itobang hahsatna hung lhung henlang, kakikah lhona boina meipi bang hung jing jongle kikhen lou din kakitem lhon e. Lungdei toh lhavah noiya toukhoma thimthu lel chu koi dingin anomin, phat che lam jong akihe manpoi. Hinlah hetman louvin jankho ana sot lheh tan. Hijeh chun Vahsi amaho in chan kaga thah in, kei jong kahung paipai tai. In kahung lhun le kanu le kapute jouse jan sotsa mang ana jal phat un, kei jong kakijam paipai tai. Jingkah in kanun, Vahsin ipi nahin seipeh hinam, eitin, ken jong thengtah in thil umdan chu kaseipeh in ahile, kanu chu akipah lheh e. Phat ong kanei kom teng, lungsetnu mel mu nomna jalin akoma kaga che jin, amel kamu ji teng kamoh kipah jeng ji e. Chubang chun aman jong eingai ji lheh in, eimu teng eilhalel ji lheh e. Hitia lungset sangpena kakilungset lhon chu anun ahetdoh phat in, kei chu achanu ji din eideisah tapoi. Ajeh chu genthei kahi jeh le pabei meithai cha kahi jeh ahi. Hinlah chubanga eideimo vangin kakoma deimona thu himhim ana seikha pon, masang bang bangin eihoupi jinge. Hijeh chun ken jong anun hitia eideimo lam chu kana kihet phah pon. Eideimonte tin jong lungin ginchatna kana neikha poi. Phat ahung chalchal in kei jong sorkar dan noiyin na kahin tong pan tan ahi. Pathen lungsetna jalin lhalo jong kahin mu pan tan. Amasapena lhalo kamu a chun kakipah lheh in, kakipana jalin abonchan houbung sunga man thei thei a amanchah diuvin kana pedoh e. Hitichun abanbanin lhalo jong kahin mu jing tan. Mi adin ima kham hihih jongle, kei adin vang alhingset in, masanga kanei joulou von le thil jong kakichoh thei tan, kanu jong adudu kanehsah thei tan ahi. In thupi doma sah ding kati jeh chun, sum le pai chu kitupselin kamangin, in sahna din lhaseh le akeh khat tobang kakoidoh peh jin ahi. Gamdanga kaum pet in Vahsi chu anun aneite toh kicheng din ana jolin, hinla Vahsin agel thei mongmong poi. Vahsi dinga aneite chu apu apa khanga kona hung haosa tou peh ahi jeh un, nom asa lheh un, kei insung toh tekah din vang sun le jan abang jinge. Anun ijat vei ajol a, akoma kei toh kichen poupou le khonung teng agenthei jeh a akisih ding dan le aneite toh kichen le lengnu banga aumsah diu thu aseipeh vangin, nei le gou, sum le pai in lungsetna achoh theilou ahi jeh chun, Vahsi vang anu thusei chu agel thei himhim pon, adachah khe in, genthei kija din dettah in apang jinge. Chuti kamu kit phat in kei jong kipah tah in in lam jonin kache kit tai. Kei kakihetdoh theilou vangin in lam kaga lhun le khosung miho chun, nahoi cheh cheh in, nahung thao cheh cheh e eitiuvin ahile, kei jong katha anomin kakipah lheh e. Jan khat kalungset Vahsin eihin kou jeh in kei jong kache tai. Amasa kana toukhom lhonna muna chun keini jong katoukhom kit lhonin, hitichun kakihoulim pan lhon tan ahile, gelphah louvin Vahsin kichen ding thu bou ahin chuti sei jeng tai. Hitia phot louva kichen ding lung ahin gel jeng chu kidang kasan, kadatmo lheh e. Chun ken jong kadongin, Si, amasa chula 12 kachai phat le nurse training jong kabol kit ding, natohna kakimu phat le bou, oltah a ilungtup imolso bep ding ahi natin. Ahile tua ipi lung nagel a kichen ding thu bou nasei jeng hitam tin lungdong tah in kadonge. Chun aman jong eidonbut kit in kajah a, tulaiya lhepna atam jeh toh, injo le jao thulam leng ho jeh in, kikhenna kol ni hung soh kha tale, nang ngai puldou hoiya kaban jou ding ham, he o. Kei vang nanga bou kahi nome. Nei dalhah teng changa si lungmong mon, namelmu kal bou ngah lelin hinkho hi kamang ji e. Kanun la kanite insunga cheng din bou eiphatsah jingin eitin, kalengkou ahin kikhap in, eingai ji dan thu ho jong aseiyin, chule anun hatah a aneite toh kichenna dia ajol jing ahi dan thu ho chu eiseipeh e. Chun ken jong kadonbut in, kate kate, kei chun la ipi thu bep um hitam kati chu, idia hiti ho jeh maimai a chu namoh lungneo ji ham? Si, kilungset hinkho sunga lhepna ho hi aum ding mong ahi. Hiche lhepna ho jeh a chu kikhen ding ahipon, lungset phudetna a joh nei ding ahi. Lhepna huipi gopi bangin jing jongle, lungset jal a pal bang ikisun le, idia lhepna jou louva kium ding ham? Koibah lungset khat ngai louva um ding ham? Ken jong phat jouse a nang bou kahin geldoh a, kahin ngai jing jeng nahi. Hijongle kingaival jeh a kimoh chen jeng thei jong ahi deh kit poi. Ajeh chu tuhin kicheng jeng tale hen, hoilai koi in a kapuilut a ipi iti ding ham? In det lou det beh hin kisuhtup masat intin, chuteng nom a ikichen le iti am? Tun kicheng le hen koi in ei oimong ding ham? Ei le ei bon kioi jou lou dinga, kum khat kum ni beh nei ngah nalai tang o, nanun hiti chun sei jongle, nang nanop lou le ipi nachunga abol thei chom ding ham katin ahile, aman jong kiphalam pumin eidonbut in, he o, nang pasal nahin, nangma phatsah bangbang himai tante eitin, chun ken jong kadonbut kit in, Si, ichunga lhepna ijat in um jongle, pal galkai hitin, ilungtup molso teitei hite o, katin ahile, aman jong, henge he o, nang dalhah a koi kom kabel ding ham? Nang louvin kei vang mong jou ponge, eitin. Hiti chun itobang lhepna hung um jongle, umna mun cheh a pangdet jing din kakitem lhon e. Kum khat jouvin ken jong insah pan ding kati tan ahile, kanun kapute khoa sah ding atin, ken kakholui uva sah ding katin, kakihoutoh thei lhon tapoi. Chun kaputen, nangin la phat jouse a nanu umpi thei ji louva, ama veiset toh, keiho inkom a hin sele chun phapen jeng lou ham eitiuvin, kagel gel le Vahsi toh khosung khat a chenkhom ding kanop lheh vangin, kanu chu kapute tailou, avesui thei ding dang mi aumlou jeh chun, amaho thusei bangin kachon tai. Kei sorkar dan noiya natong kahi jeh chun, thil ijakai vesui din kapu chu kanganse tan ahile, aman jong atupa kahina jalin, khohsahna neitah in ka in chu kilomsel in eijopeh tai. Khatvei dinga in kajo phat in, Vahsi koma kana kitepna banga ji nei din kei jong kakigel tai. Kalunggel kangaito ho, kanu koma kasei masangin, gelphah louhelin kanu chu hanat in ahung nan, anatna a kona damdoh jou talouvin, aleiset hinkho ana bei tai. Kanu thi thu eihung kihetsah a chun, janmang din jong kadeipon, thoh hahsa kasah val jeh le ka it val jeh in angol kabang jenge. Kaumna muna konin kanu lungdamsa chu kahin delin, amun kalhunin, nilhah lam ahitai. Henu, hung thou vo, idia tutah a neidalhah jeng hitam? Kading nagelna jalin, gentheina tincheng nathu in, tua nanopsah ding phat a idia lomlou khursin nachan jeng ham? Kamou melbeh kamu nome nati hilou ham? Henu, hung thou vo, tia kakaka vanga aphachom ding chu aumtapon. Phatma ageisang tah jeh in, leiset a kinungmu kit talou din, leinoiya kana vuimang tauve. Hitia ji nei ding lunggel kanei laitah a, gelphah louva kanun eihin dalhah jeng phat in, kalunga imacha thanopna himhim jong kanei thei tapon. Hijeh chun Vahsi koma phat chomkhat khongai be nalai din kaseiyin ahile, ama jong anomin, hitichun khatvei din kakitepna lhon chu kana supel kit lhon tai. Kei jong kanu puldou pumin kasepai panna mun lam jonin kache kit tai. Kaneo a kona pamel mukhalou kahina kah a, tua kanei sunsun kanun eidalhah kit jeng chu ka it valin, leinoiya akivui nungin jong kalungin alha jou thei himhim poi. Nu le pa bei kahi phat in, kisonlel nan kadimin, ji nei jongleng kon kachung thu asei ding hitam tia gamtin khomol kagel teng, hamse kakisa val jin, kalha ase ji lheh e. Hinlah pasal khat kihe a, kaka ding jong kanom deh pon, hijongle kalungsungin adoulel lheh jenge. Hitia kanu puldouva hinkho thomhao tah a kaman pet in, janmang dia jong kadeilou, kalungset Vahsi ji nei thu kahin jadoh kit tai. Kinepna kanei sunsun akichai jeng vang chu thima kanom jon, angol bangin hinkho kamang jenge. Kajahtil chun atah hidin kagingcha thei pon. Hinlah kakholkhol le anite chapa toh kicheng mongmong ahitai ti chu kahin hethem tan ahi. Kanu pulbon kidou chailou laiya, kalungset pen nun kakhankho ding jong eigelpeh louva, hitia eina dalhah jeng chu kidang jong kasan, kapona valin chennao bangchan kakap jeng tai. Henu, nang be in neina dalhah lou hile, tuni kho hin hibang lomin kingaisen kap ingting, puldou ponge, si kathujah hi atah mongmong hitam? Atah hidin vang kagingcha thei poi. Jatamin nakoma thimthu alel jong kamun kahesoh nai. Hinlah kalungset val jeh in hiti din kana gel pon, kana songlel khapoi. Boi, kei jeh a, kei joh neina sonlel ji hilouva, tua idia nangin neidalhah jeng hitam? Ikitepna thimthu ho cheng nalunga mang jou ngap hitam? Insung khat semkhom din lungset ngailutna ina kipen, jansot nung geiyin thimthu ina lel ji e. Phungdang angdang channa din thimthu vang ina lel kha himhim poi. Ithimthu lel cheng ho le ikitepna ho nadinga hamsetna hung hi khante boi, hung kinungle kit tan. Nidan khat namel kamu lou le bon, kimong thei ji louva, damsunga dia neidalhah le, kei hi i kati ding ham? Eihethem ding nang nahi lou ham? eidia napuldou dia neilai tan joh hitam, katin, achun ngaiya kap naocha bangin kachuti ka jeng tan ahi. Kaka kanan kamit kamai apomin, kaluchang ana doh leu tai. Pasal kahi jeng vangin kakineppi pen le katahsan pen nun eidalhah jeng chu na kasa valin, thohdan kathem thei pon. Kalunlhi kakham jou tapoi. Chubanga kakapi a, atah mong ahi kaphotchen nungin jong angol bangin ole, jou thu ahi jeng khat tou dem tin kagel ji nalaiye. Touji umji jong hethei louvin, kalungsetnu lhavang ngaiyin, lunggenthei pumin hinkho kamang pan tan ahi. I atile, hitia thilsoh jeng thei ham? Hetchet kanop jeh chun, khatvei in lang phah ding bou kanom tai. Hijeh chun lamkai ho koma phalna kaga kithumin ahile, vangphat umtah in amahon jong eihin phalpeh uve. Sengol ngai toh kalenna vangkho jol kaga vailhun le, jatam in Vahsi phungdang angdang achan thu chu eina seipeh un ahile, kei din angaihah lheh in, kalhat khom lhonna mun ho le lungto a thimthu kalel khom lhonna mun ho kamu dehdeh a chun kapona lheh in, phat chesa chu kou kit thei hihen lang, kikou kit mai le kanom jenge. Thil umdan amatah gadoh jeng ding nopthei kasah lou jeh chun, agolnu Bebem koma kaga chen ken jong, ipi jeh a hitia hi thilsoh jeng hitam tin kaga donge. Chuin Bebem in eidonbut in ken jong kahethem deh poi he o. Hinlah jinei masang chun khatvei chu Vahsin kakoma, kanun, naneite toh nakichen ding ahi, eiti e tin ana seikha e. Hiche pet chun Vahsi jong ana hada lheh in, nang bou nalungset ahi dan jong kakoma ana seiye. Ahivanga tua chu amatah in ajot dan a asei kit uva, ipi ti lele ham kei jong kahethem thei hih e, atin aman jong ahetthem lou dan thu chu eiseipeh e. Hichan aseina a kon chun Vahsi chu anun aphatsahpeh ahi kahethem in hijongle, amatah in hitia ajot a kei eidalhah jeng chu kidang kasan kapona lheh e. Thil umdan chu kahethem thei hih beh jengin, hijeh chun amatah akidoh lou le vang kihethem thei lou ding ahi katin, eidalhah nungin jong idia hitia chu eimoh dalhah jeng ham, hetchen kanom nalaiye. Ajite angsunga gamoh doh jeng ding ahithei lou jeh chun, ahung doh ding kathim ngah tan ahile, nilhah lamin twikhai din ahunge. Chuin ken jong angol bangin kamoh mat jengin, kipasalsah tah in, idia kalungset e tia neikinepsah a, tua neidalhah jeng hitam, ipi jeh ham, neiseipeh in tin kano jeng tan ahile, kalha ase valin, aban seibe ding jong hethei louvin, kalunlhin eidonbut tai. Aman jong thu kamcheng khat jong seidoh thei louvin, lhasetah in alhisoh tai. Hitia akihouto thei beihela kalhisoh lhon pet chun, ajipa Ginlal chu ahungin kajah a, najahcha louva, tunung geiya jong kaji hitia hi nahung bol ngam nalai ham, eitin kalol a eihung manin ahile, kei jong kalunghang valin, najah bacha louva hitia hi na um ham katin, kalunghan val jeh chun kitem jou louvin kakhen lhu tan ahi. Ahung kithodoh kit in kei lam ahin jonin ahile, hiche pettah chun Vahsin akhamin akhut a akaiyin achemang pi tai. Vahsin hitia abol kamu a chun kapona dehset in kathang jong atom lheh jenge. Ipi sei jongleng aphachom ding aum tapon, lainatna le thangtomna ding jeng ahi phat in kei jong lhasetah in kahung doh tai. Vahsi chunga kalainatna asan val jeh in, kaka tha bou asoh in, kaputen an ne dia eikou kou vangun, an jong kaneh nom tapoi. Kalhaset val jeh in, leitol a katouvin, kakingaiton ahile, vangse kakisa lheh in, hitobanga genthei thoh ding bep ma, idia leiset mihem a kahung pen khoh khoh ham tin kakingaise lheh e. Hiche pettah chun chunga chollhanu ahung soh in, lenna vangkhojol ahin salvah e. Cholthanu ahung soh le phat chesa a lenlai, noplai nikho ho cheng kalung a ahung kilangin, pasal kahi vangin thoh jou louvin kalunlhi thonggo bangin ahung longlha jenge. Ipi kagel vangin thanopna le kipahna himhim kanei thei tapon. Hitia puldou mitlhi puma kum sot hinkho kaman ding chu kagel le hahsa kasan, kakikhoto lheh jenge. Vahsin le lungdei koma kitepna thimthu cheng jong milgam tan tin, ken hoiya solam kaban ding hitam katin, kingaisetna le lungkhamna jengin hinkho kamang tan ahile, kalungthim achol lheh in, katahsan jong adou lel lheh e. Min eilungset lou jeh a eidalhah le ken idia kakapi ding ham tia mil ding kagel ji vangin lungsetnan aphal kit pon, kamil thei himhim poi. Ilelsa thimthu cheng ho chu molso jou louva, angdang a pah bang nachulpi ahitah le, lungset sangpen kachan Vahsi, ken vang kumkhon napul hi hin dou tange katin, lunlhi pumin kakilhamon thei tapon ahi. Kangai val jeh le ka-it val jeh in kalha jou himhim pon. Tuni chan geiyin jong kamil jou deh poi. Kalungset pen le katahsan pen in hitia gel phah louva eihin dalhah jenga konin lungsetna lama avel a kisah boi kit ding jong kanom tapon. Hijeh chun kum sotpi lunggenthei pumin apul kadouvin, mil ding kati ji vangin lungsetnan eiphal deh ji poi. Kho kinaicha a cheng kahi jeh un, chutia kapotdoh kom le amel kamu japjap jin ahile, jinei nung ahi jeng tah vangin, phat chesa a lenkhom lai nikho ho kageldoh jin, chuteng phat chesa ho lhavang ngaijin hinkho kamang ji e. Aman vang gel jong eigeldoh taponte, hijongle ken vang pummil in kamil jeng thei poi. Mercy, nang kahin lungset lou jeh jong ahipoi. Hitobang hinkho chu kana man khah jeh a, hiti lo kahi atin, lungtheng selin akhankho chesa thusim le thil umdan jouse chu asemji koma asei lhasuh tan ahi. Hiche thu ajahdoh phat in Mercy in jong Vahsi khatvei beh kimupi ding lunggel ahin neitai. Hijeh chun aman jong nikhat Vahsi chu aga kimupin ajah a, Vahsi, U Pauboi toh nakikah lhon a, ipi mong mong um a, tuni chan geiya hi nang bou nagel a, kei hi asemji banga jong eigel theilou lai ham? Lungset in kei khankho ding jong neigelpeh inlang, nangni kikah hi neisuhthengpeh in, tin aga seitai. Chuin Vahsin jong lainat tah in ahin donbut in, Mercy, ken jong tuni chan geiyin U Pauboi mil ni kanei theipoi. Ajeh chu ken jong kalungset lou jeh a kadalhah khah jong ahipoi. Ven, hiti hi ahi. Nikhat kanun bazar a gache hite eitin, ken jong thuphalou helin anung chu kana jui e. Lampi mun khat kaphah lhon phat in, kapam che nom e atin, guhthim in tua kaloipa hi phone call abol in akou tai. Kei chu la khohe phalou helin, kanu chu kangah ngah jengin ahile, phat chomkhat jouvin kakoma Scorpio car khat ahung kingan, tua kaloipa le aloi ho khat in kadasa san, car sunga chun eikailut lhonin eijampi lhon tai. Hichan gei kaphah nungin jong hung kile kit nalai din kakigelin, hinlah kanun khosung le veng sunga kei hi ajinei tai tia ana sapphong le man phat in kinungle kit ding jong kajah acha tan. Hijeh chun mitlhi pumin kana mo um paipai tai. Hinlah tuni chanin jong kipana le lungmonna kanei thei pon. Nunglam jeng ngaiyin hinkho hi kamang jinge. Nang jong numei khat nahi a, numei khat hinkho le lunggel chu itobang ham nahet ding chu la em, atin ahile, apona behseh in athusei ban jong seijom theilouvin alhisoh den tan ahi. Chun Mercy in jong alhemin, Golnu, kap hih in, napohnat ding dan chu kahethem mama e. Hinlah mihem hinkho hi eima deilam jenga kiche jeng thei ji lou ahi, hethem in, koiba lungset pen khat mil jou um ding ham. Hijongle tuni khon nang nahin, U Pauboi ahin, ngaina mitlhi longin kap kap lhon jongle chun aphachom ding vang aum tapoi. Chusangin naji cheh lhon toh nakikah u anop theina din lampi semtoh jo lhon tan tin alhamon toh thun atilkhou akop in ahi. Chule khatvei beh aloipa toh kholaiya hunga kihoutoh din jong atem e. Hitichun kingailu tah in amani chu akihoulim lhon in, nilhah lam ahi phat in Mercy jong ahung kile kit tai. Mercy potdoh nungin Vahsi jong kingaiton ahile, chubang lungsetna sang hetman louva, lengdang anglaiya lou bang achulsan jeng chu apona val in, chule ama jeh a U Pauboi in asen ji khat jong lungmonpi jou louva aum jeng chu apona lheh in, hijeh chun alhisoh jeng tai. Hitia akaka pet chun aloipa jong achena muna konin in ahung vailhung kit tai. Athachol pet tah a, hitia aloinu ana lhisoh pet ahin tohkhah kit jeh chun ama jong alunghimo lheh tan ahi. Hijeh chun Vahsi koma, mi vailhun ding don louva ipi nakapipi ham, tin aphoh tai. Chun Vahsin jong akapumin adonbut in, idia ba hitia hi neibol ham, ipi kakipahpi a kanui ding nahisah ham, tin lhasetah in adonbut e. Chun aloipa Ginlal in adonbut kit in, Vahsi, tuni chan geiya jong naji banga neigel thei deh louva, mongmo tah a hinkho mang puma Pauboi bou nagel jing jeng hi naki-oi hinam? Hitia hinkho naman man sanga ole kahung nungthah kit ngap ding nahitam, tin aseipeh tai. Chun Vahsin akapumin adonbut kit in, ken neihung thah kit in kati ham? Numei hinkho itobang ahi nahet lou jeh a heba, hitia hi neimol dan hichu una. Tua kakinungle a, kasana khang hung kile kit ding nahisah ham, atin ahile, alhase val in aban jong seijom thei louvin, Henu, kahinkho hi ipi hinkho ham? Idia hiti ding bep ma, cha le naova neina hin khoh khoh ham, atin achuti kah jeng tai. Chun aloipa Ginlal in ajah a asei kit in, ahile ipi ba nangaichat a, nitin naphat tina muhboh henhun a hinkho naman a, abang le angol banga nalhisoh jing ji ham, tin adong tai. Chun Vahsin alhisoh pumpum in adonbut in, ama jong kei banga hinkho aman jing jeng nalai ahi. Hijeh chun kakikah lhon hi suhtheng ding kanom tai, atin alunggel angaito chengse chu aseitan ahi. Hitichun amani jicha jong insung nom semkhom theina din akihoulim lhon in akihoutoh lhon tai. Akinopto lhonna bangin nikhat le Pauboi koma gache a, thil umdan jouse jong hetsah a chule ngaidam thumna jong neiya, lhahna silpon khat jong silpeh ding tin akihou lha lhon tai. Alangkhat a Pauboi in vang alungset Vahsi amil thei himhim pon. Akhankho thusim jouse asen ji Mercy koma aseipeh nungin jong amil thei deh lou. Vahsi jeh in angol bangin phat khat khat le hinkho amang jing ji nalai e. Nikhat Pauboi amonmo val jeh in Mercy in jong kihui lha tagom a nom a gavah le din apuidoh tai. Muntin ave lhon in ahile, mun khat chu phat chesa a Vahsi toh ana toukhom lhonna mun ahi jeh chun phat chesa noplai hinkho ho alunga ahung kilangin ahile, alungin adol jou tapon angol bangin akipatdoh in, in lam akijot jenge. Chun Mercy in asen ji Pauboi umchan chu alungdonpi lheh in, inati ham tin asamin akou kouvin, hinlah Pauboi chu kinunghei louvin ache teitei jenge. Chuphat in Mercy in jong thipbeh chan anung chu ahin jui kit tai. In alhun lhon phat in Pauboi chu angol bangin thipchet in akitungin Mercy in, ipi jeh a hitia chu na um jeng ham, tia adohdoh vangin, kam neilou songpi abang jenge. Kum hichan alung ahin hol a, akipana ding ijat abolpeh vanga, Pauboi in Vahsi angolpi jing nalai chu agel le, Mercy in jong apon aval tan, ki um um jongle, ija, kasen ji ahi tia abon, eilungmonpi jou deh lou tin akilhaset in, hijeh chun alonlhi pumin, jum le ja thu a kinungle ding hijongle, tuni khon vang kei jong kinungle jeng tange atin, athil keu jouse bag khat a kihettup in kinungle din akigong tai. Hitia Mercy in adalhah got jeng chu amudoh phat in Pauboi in akhut atu in, nao, idia neidalhah got hitam, kasen ji nahi chu me, tin akham tai. Hinlah Mercy in adonbut kit in, nasen ji kahile, idia tuni kho chan geija jong naji banga gel thei louva, midang ngaiya hinkho naman jing jeng nalai ham? Kalungset val jeh in, jum le ja thoh pumin, kum hiti chanpi hi nalungholnan kahung kisalel in, ahinlah nangin vang tuni chan geijin jong nahinkho man dan neokhat jong nakhel chom deh poi. Tuni a vang hi kei jong kakinungle mongmong ding ahitai. Khonung vainung teng kasen ji ahi tin jong neihin holda tan. Eilungset, eingailou khat koma ken ipi kabol bol ding ham? Kei chu akhop theilou, alhase theilou neihisah ham? Neilha in kache ding ahitai, atin, akisen pumin, akitomin ahile, hiche pettah chun ginchat phah louhel in Vahsi le aloipa Ginlal chu ahung vahlut lhon tai. Hitia akibui lhon pettah a, Vahsi teni jicha ahung vahlut jeng lhon chu Pauboi in kidang asan, ajah jong acha lheh in, hijeh chun ummu vilou bangin athipchet jeng tai. Chun Vahsi akoma agache naiyin, he o, kei jeh a idia tuni chan geija hitia hi hinkho naman jeng ham? Nasen ji khankho ding jong gelpeh domin, kei neilungset bangin Mercy khu lungset le chun kanom e. Ajeh chu ama nalungset le kei neilungsetna banga kagel jeng ding ahi, atin ahile, Pauboi chu ahung lunghangin, ken kaji kalungset louna, ipi uma hitia chu thu nahung sei ham? Neilungset lou jeh a neidalhah ahitah le, kachung thun jong hung kisa lunggim tahih in, atin ahile, Vahsin apon avalin, sei ding jong helouvin, amai akisip in alhisoh tai. Aumdan chu Vahsi hin Mercy koma thusei ho chu Mercy in Pauboi komin ana sei tei tante ati jong himai thei ahin, hinlah Mercy in ama kamcheng tah a sei sanga Vahsin asei ding chu adeisah jeh a seidoh louva, Vahsi te nupa hung kholai len ding kal chu khaltui nga a ana ngah jeng kit ahi. Chuin kiphalam pumin Ginlal in Pauboi chu ahoupin, Golpa Pauboi, thilsoh jouse hi kei themmo ahi, nei ngaidamin ven. Vahsi hin nalungset lou jeh a nana dalhah ahipoi. Ken kadei val jeh le kalungset val jeh a adasasa kana guh joh ahi, atin thil umdan jouse chu aseipeh tai. Vahsi nu toh akihouto a, aguh dan jouse aseipeh nungin, Golpa, tun vang nang jong angdang koi nahitan, Vahsi jong phungdang chang ahitan. Kingai lheh jeng lhon jongle chun, nakhankho lhon ding gelnan, kihetmosah lhon inlang, malam khankho ding joh ngaito nan hinkho mang lhon tan. Nang hinkho man bangin Vahsin jong tuni chan geiyin hinkho amangin, nang ngainan lonlhi pumin hinkho amang jing nalaiye. Hijeh chun keini insung jong nopna aum theipon, chule nangni kikah jong anop theilou thu kajah jeh in, iphatna diu gelkhohna jal a tuni khoa hi kiphalam puma keini jong kahung vaikon lhon ahi. Golpa, Vahsin imacha themmona jong aneipoi. Thil jouse hi kei se lungmol jeh le kei bolkhel jeh ahi. Lungset in nei ngaidam inlang, chule tunia kipat in nasen ji jong kipahsah inlang, lungmonsah tan tin nahenga kahung tauve, atin asuhkhelna chungin ngaidam akithum tai. Hichun Pauboi in jong thil umdan jouse chu ahin hethem tan. Ginlal jeh hi ahet tah vangin ngaidam athum man tah jeh chun angaidam tai. Hijeh chun aman jong Ginlal kilungsetna hinkho gil dan ana hethem hile chun, samgi bang neina khen lhon pon atin, lunlhi jong thonggo bangin hijat hi lung ponte, hijongle thil jouse tun vang akipelin akichai soh gam tai. Tunung sanga ipi ba isei bebe nalai diu ham? Mihem khat chu abolkhel khalou koi ba kium ding ham? Hijongle bolkhel a kisih lou pa bou themmo kichan ding ahin. Nangin nathemmona nahin kihetdoh a ngaidam nakithum ahitah le, ken jong kahin ngaidam mai je. Chung Pathen janggop lou kana hi khah lhon jeh a, kakah lhon a hitobang thilsoh hi hung soh kha ahi tin gel ingting, sangthem mai tange, ken kasen je Mercy hi kalungset lou jong ahipoi. Mo a thil umdan kana hetthem lou jeh a, kalungset pen khat in eina moh dalhah jeng chu kapohnat val jeh a, angol banga hinkho kana man khah le kahi tilo ahi. Tuni a konin ken jong kasen je hi kipahsah ingting, nunglam ngailouvin malam khankho ding ngaitonan hinkho thah mang pan tange. Phat hitih chan kei jeh a agentheina le alhisona jouse jong Mercy in eingaidam din kahung tauve. Achaina pen in golpa Ginlal, nakoma kasei nom khat aume. Vahsi hi huimut dinga jong kana phal lou ahin, hinlah tun vang nang anglaiyin pah bang apah in lou bang chul din aumtai. Hijeh chun ken kana lungset bangin nangin jong hin lungset jingin lang, ahinkho hin lhasetsah hih beh in, numei chu alhahna pohpoh ahi kiti banga nangin napuithem le na anglaiya kipah jing ding ahi atin, adalhah nungin jong akhankho ding agelpeh nalaiye. Chuin Ginlal in adonbut in, hichan kasuhkhel nunga jong neingaidam jou nalai hi kagel le kakipah lheh in, naphatna le nalunglet dan jong kamudoh e. Golpa, nang vang pasal phatah le lunggel themtah nahije. Henge, nasei bangin ken jong Vahsi hi kalungset in, tuni khochan geiyin jong alungholnan kakisulang gim jinge. Kahin laidam sungin gentheisah ponge tin lungset jalin akitem tai. Hitia akihoulim lhon pet in Vahsin abag a konin silpon khat ahin ladoh in Pauboi koma, He o, hiche silpon hi namu teng keima neihin geldoh jingin, lungtup molso joulou hita jongle hen, kalungset jinge ti vetsahna le lhahna thilpeh a kahin silpeh nahitai, atin silpon chu asilpeh e. Chuin Mercy in jong, He o, nangin jong khat beh pe in, atin silpon hoisel khat agaladoh in Pauboi chu apetai. Chuin Pauboi in hiche silpon chu Vahsi asilpeh in, Si, hiche silpon hi ken jong nang kahin vailhahna hitante. Najinei nan hamjang phan lang, cha le nao jong hoiselsel tampi hin neitan. Chule thohhat tah in hung pangin lang, Christian insung nomtah jong hin semdoh lhonin, mite vetjui thei le kelna theiyin, inchen louchen jong hin semdoh din, lungsetna ngailut jalin kahin temin kahin vailhah e, atin ahile, Vahsi jong akipah lheh e. Chuin aman jong, He o, nangnin jong Christian insung nom hin semdoh lhonin lang, cha le nao jong tampi hin nei lhon o. Chule nakhanggui thusim hi aphatna langin, eiho namsung mite kihilna hijing tahen ti hi achaina pena kataona le kavailhahna kamcheng hitahen, atin. Hitichun ngailut jalin akivailha un, akingaidam soh tauve. Hiche nilhah a chun ngailut ankong jong Pauboi te in a asemkhom un, thanom tah in asohkhom uve. Tuhin kum 7 val ache tan. Pauboi le Mercy in jong Pathen goupeh chapa ni le chanu khat ahing lhon tan. Alangkhat a Vahsi le Ginlal in jong chanu ni le chapa khat anei lhon tai. Pauboi te nupa hihen lang, Vahsi te nupa hijongle, kilungtoh tah in inchen louchen asemkhom un, chule kin le dong insunga anei kom u jongle, ngailut jalin akisumil ngai pouve. Pauboi le Gindal jong neosen a kona hung kivop to peh ho bangin golcha phatah in aumdoh lhon tan, amani kihou thei jeh in, aji teniu jong akitoh lhonin, akisuhto lhon le achoh phot jeng ji lhon e. Thusim ngainom umtah jong hitichun ahung kichai tai. Mi khat chu itobangin lungset inlang, kum 10 chan gei kilungsetpi jongle chun, chung Pathen janggop lou nahi lhon le vang, nalam lhun jou deh lhon lou ding ahi, ti hi hiche thusim a kona mudoh thei jin aume. Lunglut tah a thusim hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phonge. Muntina um sopi u le nao jouse, ikimu kit kahseuvin nabonin damsel cheh tauvin.